Guys, welcome back to my channel. Hi. After long time, moi laga kheti jabole ase ami khan. Kali mas bisari khabole. Etia tu rati hoise, andhera hoise. Yate video imane banabo. Kheti jai kena log kuribo. Rati tu jai na bhat khabo. Kheti te ghumabo. Kali tu mas bi bisaribo. Aru waterfall bi sabo. Etu ekta. Charjon. Etu pra pasjon. Etu soijon. Etu imane. Aru kheti te jai na log kuribo etia tu. Etia olop rest kuribo. Ami khan. Aru phale tu. Cameraman bi sabi na, pusna ulo tu. Pai nai. Oh, chuli bi gosol kura nisna. Oh. Kheti punchise. Etia sa sa churu hoise sabi, cucumber kha. Chalo, iman bishi kha dise de. Rati te hoile bi sabi na. Etu. Cucumber hala nam pura jui tu julai dise. Moonlight tu iman bhal pohor. Kheti tu andhera para eku nadikhe. Dangor piece, dangor piece. Aji la sabji, ami la partner bilak duita thaki kena, etu duita thaki kena mas bisari rakhi dise. Aida bishi bishi dhanyabad. Aro kali shuru. Good morning, guys. Etiai uthise ami bilak. Aro after 3 month piche te kheti aha tu sabi na, kheti tu iman dangor dangor hoi jaise. Ha. Ase jaga tu. Poila laga alag. Ajikali iman sundur. Aru etia moikhan battery charge kuribole jai ase. Charge kuri kena mas bisaribo. Aru etu morcha tu, raja morcha tu. Ebilak. Ami khan tu etu kheti kata tu. Etu jaga tu sabi iman bhal. Oh, kheti tu. Moza, moza. Etu church te dibole, dan kuribole aru Isor ke dibole. Poisa ghas ase. Dukhiya manu khan laga. Aru etu ke ami khan tu Mahatma Gandhi koi, Mahatma Gandhi ghas koi na. Etu guti dhora na, guti dhora laga moi dikhai dibo. Age te bi dikhai ase hoile bi, aru bi. Ayo. Sabi na. Sob kheti ya kheti. Iman bhal jaga. Etu morcha tu guti dhuri. Aru etu tenga pata. Aru etu gam chawal. Ula shuru hoise. Dhan tu. Aru phale dusra kheti ja rasta. Aru phale Montu pura network napai. Phone sai ase, gana huni ase. Aru phale cook master. Cook master. Nodi jabole. Haitu. Ei manu galibo de. Age te video first mara tu opor te ase. Aru kheti tu sabi. Aru cucumber kha shuru. Yate bi. Nage phini mana tida. Naga biri. Etia etu chur kuribo, malik biya napabi. Nodi te jai na khabo, nodi te log kuribo de, video lamba hoi jabo. Rasta tu. Yate waterfall tu dikhabo apni khan ke. Apni khan jodi ahibole mon hoile tu moi ke contact kuribi. Ani dibo moi. Aru waterfall tu yate ase. Interesting hobo jaga tu. Apni khan sabi. Imagine waterfall. Mas mari ase. Hai. Aru etu khabole ase. Go. Go, Mitu, go, go. Go. Go down now. Pani toh over thanda ase, sabi. Waterfall. Whoa, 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 whoa. Hey, go. Down now. Niche te namai kena dikhai dibo apni khan ke. Ha! Chalo, chale. Toi to age etu guti tu khai lobo. Etu guti de nami kena dikhabo. Etu mas bisara manu. Etu, ha? Khai ase. Go, jai go. Ya. Aru niche te namibo, apni khan ke dikhabo, sai thakibi. Etu. Dikhabo, color tu iman moja ase na. Go. Go, la, la, dolo wale photo khichi ma. Aru apni khan ahibole mon ase bole kobi moi ke. Moi ani dekhai dibo. Jaga tu bhal ase, moja ase. Nami ase ami khan waterfall sabole. Ekdam moja para dikhabo. Chol. Ya, kiba koro. Ale ke chara kino. Ya. Go, go. Go. Video to apni khan ke dikhai dise. Jodi bhal hoile like, share, subscribe kuribi. Aru modot kuribi, etu ami bi park banabole kuri ase etu jaga tu. Aru etia tu next video te log kuribo, ami upload kuri thakibo, aru bi dusra ase. Dusra jaga te aru dikhai dibo apni khan ke. Aru etu manu tu aru etu uthabole thakibo. Bro, upa mo pis ma. Last thanga bonjai ma. Kaso bondo. Sathi khan upor uthise, ami khan bi phale uthi jabo. Oh, joldi joldi upor jabo. Video tu lamba hoi thakibo. Hoile bi maaf kuri dibi, aya. Aru jaga tu iman bhal ase. Sabi, aru etu pathor, pathor. Etu hi ase water festival. Aru apni khan morom kuri dibi, moi etu pra ekdin tu moi bi etu kiba ekta banai dibo. Waterfall banabole bhabi ase ami khan. Moi la party, moi la team aru moi khan try kuri ase, etu karne aji ahi kena sai ase, video kuri ase. Etu karne apni khan morom kuri dibi. Aru etu daga chochan di chong ho. Aru pani tu enika jai ase, sabi na, iman bhal pra. Aru etu manu tu aji morning bhat kha nai, etu pura dangor cucumber tu dhuri kena bera ase, pani, pani. Aru ami la logor bila tu upor phale jaise. Aru yate tai khan tamul khai na yate thuk phelai dise. Sabi, jaga tu bishi bhal ase. Apni khan ahibole mon hoile tu kobi. Ami pura loi ani dibo. Aru apni khan moi ke modot kuribi. Moi etu, moi bhabi ase etu waterfall banai dibo. Hoile bi olop dur ase, rasta tu hoi jabo. Etu jaga kuribole olop modot kuribi. Aru kinika kurile bhal hobo apni khan koi dibi. Ami kuribo. Wah. To itya tu olop upor te jai nai log kuribo. Pani berai ase, phone giri jabo pare. Ne? Kinika hobo? Etu ki bhabi ase ami khan? Etu waterfall banabole bhabi ase ne kinika? Bhabi ase, amar tu bhabna kuri ase. Ami khan team banabole kuri ase, moi laga YouTube laga team khan pura. Ekdin hoile ekdin tu banabo koina ami khan kotha kuri ase, aji ahi kena saise. Ayo. To hoile bi yate di pai jaise. Oh, utare wani yo. Niche te ase de waterfall tu. Yate ami khan jai ase upor phale. Nodi nodi jai ase, jaga tu kote kote bhal ase. Tu sabo koi nai. Nodi tu fridge la pani nishina ase etu. Thanda ase etu pani tu. Oh. Aru etu yate tu no network system aru. Etu jaga tu bhal bhal ase. Aru mas bi ase ena. Aru etu tu sabi jaga tu, oh, jaga tu nohoi, yate par kuribole ase. Hoi, ka doma. Etu na manu ako chiku jasi ni ni. Chomne ro. Chomna. Usha. Danger ase, danger ase. Yate bi bhal jaga ase toh. Rokhibi. Par kuri kena maribo dei. Etu bandor duita photo mari di dise. Aru jaga toh sabi. Moza, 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 moza. Moza, moza, moza. Bhal ase. Aru jai jabo ami khan etia tu. Aru piche te aru next video banabo aru. Aru bi jabole ase, to next video te log kuribo. Aji morning laga tu yate para khotom kuri lobo. Etu ase yate para end hoi lobo. To Tongi te jai nai log kuribo dei. Bye bye. Aru apni khan etu break di thakibi. Ami waterfall khulibole nimite. To etu para uthibo ase step by step. Wow, wow, wow. Mon bhal. Manu para banai di na rakhia nisna ase dei. Sabi de. Oh, rasta mane. To piche de, tung de log kuribo de. Oh, tate ase waterfall tu. Oh, tate niche de. Tate ase, etia tu ahi jaise, tongi te. Oh, gorom aro etu. Mijinga pata. Mijinga pata. Kheti tu sabi. Oh. Panchishi. Tongi te. Ayo, itu. Ayo, ayo, apa kah? Aru tongi te thaka khan eman bhal. Yate khai ase. Etu bi ahise. Aru mijinga pata. Oh, etu next te log pabo de. Etu hero. Next video te log kuribo. Etia tu ami khan sabji banabo. Bhat khabo, cucumber khabo, mas tu pa nai olop. Mas tu mas. Pai nai. To next video te log kuribo. Bye bye. Video tu bhal para sai dibi de.